Ya, pemirsa, terima kasih Anda masih tetap setia bersama kami di Seputar Aceh. Saudara, pedagang oleh-oleh di Kota Jantho berharap pemerintah melakukan perbaikan pada kios dagangan mereka yang telah banyak mengalami kerusakan. Hal ini guna mendukung kelancaran usaha para pedagang yang semakin ramai dikunjungi dengan meningkatnya jumlah wisatawan yang datang ke ibu kota Kabupaten Aceh Besar tersebut. Jumlah wisatawan ke Kota Jantho yang semakin meningkat dengan kehadiran lokasi wisata Jantho Panorama Park, JPP, ikut berdampak pada UMKM pedagang oleh-oleh. JPP memberikan dampak positif bagi penjaja oleh-oleh di Kota Jantho yang biasanya di hari Sabtu dan Minggu tidak buka, kini malah sebaliknya, penjualan meningkat dibandingkan hari kerja. Untuk memberikan pelayanan lebih baik kepada pengunjung, para pedagang mengharapkan adanya perbaikan pada kios mereka berjualan yang mengalami kerusakan seperti bocor pada bahagian atap. Pat meukat. Pakon pat meukat? Karena ka abéh lubang, 'oh ujeuen kamoe basah mandum. Nyan peureulèe. Karena pajak kan teratur icok tiep uroe. Jadi nyoe han teupeugöt lom, ka trép that. Kamoe harapan beu ipeugöt teuma. Bèk icok pajak mandum. Ya, watèe ujeuen, ipai hai kayèe-kayèe tamong jih. Oh, nyan na meutempé-tempé nyan. Nyoe basah mandum watèe ujeuen. Jadi nyang kamoe harap, beuet ipeugöt nyoe, bèk icok pèng mantong. Nyan peureulèe kamoe. Para pedagang juga menyampaikan sejak kenaikan harga minyak goreng, mereka terpaksa juga sedikit menaikkan harga oleh-oleh. Namun hal tersebut tidak mengurangi minat pengunjung untuk membeli oleh-oleh khas dari Kota Jantho tersebut. Seulama nyoe, Kak, nyoe kan minyeuk ka ék lom, minyeuk goreng ka ék lom. Meupeuék kamoe keuripik. Keuripik pasai peuék yum. Man na cit ureueng bloe? Na, ibloe lé ureueng tu, peulaén kamoe glah ngon geubreuh u aneuk. Peulaén peue teuma. Meunyoe hana peuék yum. Hana meuteumé sapeue. Hana meuteumé sapeue kamoe. Deretan penjualan oleh-oleh produk UMKM berada di depan gerbang Pesantren Al-Fauzul Kabir yang menjajakan beraneka produk antara lain keripik ubi, keripik pisang, keripik tempe, tape ubi, dan tape ketan. Dari Jantho, Aceh Besar, Tim Liputan Aceh TV melaporkan.